SEATOU lamenta membru Parlamentu balu ne'ebé intervein governu nia servisu. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites Dias, hato'o lamentasaun ne'e relasiona ho membru Parlamentu Nasionál balun ne'ebé halo intervensaun ba servisu governu nian hodi muda komunidade husi karantina Tasi Tolu. Komunidade uma-kain hirak ne'e, antes ne'e governu hasai husi Mota Ibun Comoro, tanba konsidera hela iha fatin risku. Tuir Germano, membru Parlamentu sira tenke halo separasaun ba servisu Parlamentu ho governu nian. Germano hato'o kestaun ne'e hafoin mosu dezentendimentu entre membru Parlamentu iha fatin karantina Tasi Tolu, tersa semana ne'e. Prosesu ne'e ba tribunál ba dezobediénsia ne'ebé mak ohin akontese iha. Nia deputadu sira mai iha ne'e, mai halo intervensaun ba halo servisu iha terrenu. Ne'e, ha'u tenke fó ba públiku, para depois ha'u lori ba Ministériu Públiku. Tanba ne'e ha'u-nia servisu. Hanesan membru governu, ha'u halo ha'u-nia programa, nonu governu nia programa. Deputadu karik, maluk sira seluk karik, ida-idak iha nia fatin. Tanba ne'e ha'u-nia servisu, governu nia servisu, povu, populasaun, terus iha susar nia laran, bee hoban, Primeiru-Ministru, ha'u ho ekipa konjunta ami mak bá hasai iha kalan, nune'e mós iha loron lori mai tau iha fatin. Tanba ne'e ohin ha'u tenke lori, prosesu ne'e ha'u tenke lori ba Ministériu Públiku para depois bele fó hanoin ba maluk deputadu sira, ida-idak iha nia fatin. Tanba ha'u halo ha'u-nia servisu. I nai deputadu sira iha Parlamentu ko'alia aat hela, ha'u mós ha'u la bá halo intervensaun iha Parlamentu ne'ebá. Ida-idak ho nia separasaun de servisu, podér ne'e ida-idak ninian. Ne'e ha'u halo ha'u-nian, labele mai. Tanba ne'e ladún di'ak. Governu nia intervensaun atu mai hasai populasaun muda lori fali ba ida-idak nia fatin ne'e antes tiha ona, tanba bee hoban, bee sobu iha kalan duas, uma hora, iha kalan ne'ebá. Ekipa konjunta, liuliu iha munisípiu Dili, sira mai hasai kalan, lori mai tau iha bombeirus. Iha domingu dadeer, Primeiru-Ministru, ami ho ekipa mai hasai tan sira husi bombeirus, lori mai hela iha ne'e, tanba fatin ne'e bele, sira atu bele tahan lai, hela tahan para hodi hein ajudas ne'ebé mak governu sei prepara. Ho nia ekipa konjunta, jestaun merkadu, munisípiu Dili, ami halo servisu ne'e liña de koordenasaun di'ak hela. Tanba ne'e maka, ba maluk sira ne'ebé mak hakarak kritika, hakarak halo interrompe, ka hakarak halo intervensaun buat ruma ba servisu membru governu, husu favór lalika mai koko para atu interrompe ha'u-nia servisu. Durante ne'e ita la'o tiha semana kotuk liu ba di'ak ona. Mas komu ohin balu mai ko'alia barak-barak fali, entaun provoka ita-nia maluk sira-ne'e, halo fali ba diskusaun naruk fali iha ne'e. Tanba SEATOU servisu la haree ba partidu, la haree ba grupu, ita servisu de'it. Iha prosesu hasai komunidade husi karantina Tasi Tolu ne'e, hetan seguransa husi PNTL no F-FDTL, Unidade Polísia Militár. Abraão Amaral, GMN.